Halo perlok perjor, mentangin lepet ya uta wei umau bapla. Bodon art telikit leu. Sepet ya kini ke video, aduh bakut kenapa penyu iya uta umau bodon art telikit leu. Ya mentangin lepet. Ban lepet ya uta mau perlok nyahap ya lenti leng bakani ke wei ke tuei ke baceliu ba. Kabak bun ba ki dok ha kani ke tuei. Kabaki ong ka cinceliu kujong kani ke tuei kalong ke baparat sisa. Kabahado ar ni lai langer ka nyai ru kadang ngen ha kani ka thuai phi i ka ching changam kani ka thuai ka long ba iparamet anpek bat ya kani ka thuai ru em parlok kila agar teng da kata ka saiko ya kani ka thuai khot ka thuai saiko parlok ka long ka thuai ka ba cheleu hado kata kata bat ka dok kharu ka bun bha kani ka thuai men chwa hang ni parlok kam pat don ki the ki mouse bo nang the na po ka long cheleu phan rem ta pat ba ka kala pengkela ya kani ka thuai menta ka long ham chen dong no namar ba kala nangrit kani ka thuai parlok mentang kan poi sya uta umau bodon artli khmat handrei hawa nglayo isiam mat kini ki laingur ki breu ba ki dang ya trei kam hawa am tipe kam ayu ki ya trei tang bang i ba ki ya lumau kum tu ban bu hawa tang bang am tip ka ega kam ka ba ki ya le dengan kelir ke ong kia bu kro ngam tabang ngam tip ke ega taga kro perlok te menta perlok in pen ino e pia uni umau menta ngala poi artat ha lor jong uni umau ta sepet perlok perjor la se pim tu i ku bu mau bo don art ligi khmat mo uni mau don art ligi khmat pet hang tai pi i mau don art ligi khmat. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Baik ketuk gue khmat, ketuk gue khmat. Nih, mau peluk pentai. Pak, oh. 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 Acawala.